yn chwythu'n galed heddi, yn dyw i? O, wi wrth fy modd yn y gwynt. I chi? Dwi'n teimlo'n ffresh, yn lân ac yn gryf yn y gwynt. Weithiau, byddai'n dringo ar ben bryn i ddawnsio yn y gwynt. Hw-wii! O! Mae gen i'r union beth ar gyfer y gwynt. Hw! O, mae yma rywle. Mm, aha! Dyma hi, melyn wynt. Edrychwch! Wi'n caru melynnau gwynt. O, dwi mas o wynt! Gwynt! O, mae hynny'n fy atgoffa i o rywbeth. Um, rhywbeth i wneud â gwynt. Na, nid gwynt pen ôl. hmm, oedd rhywun yn cael trafferth 'da gwynt. Ie, na fe! Stori am dŷ bach twt yng nghanol y gwynt. Hoffech chi ei chlywed? Dw i'n caru gwynt, a wi'n caru adrodd stori. Roedd Lliwen a Llei, y ddwy lygoden fach, wedi bod yn chwilio ers oesoedd am rhywle i fyw, ac roedden nhw newydd ddod o hyd i'r lle perffaith. Dwi wastad 'di moyn byw ar lan y môr, meddai Lliwen. Mae hi mor bert yma, yn dyw hi, Llei? Yndi, Lliwen, ond yn bwysicach na hynny, mae 'na ddigon o fwyd, medda Llei. Roedd Llei yn hoff iawn o'i fwyd. Felly penderfynodd y ddau mai dyma ble bydden nhw'n byw o hyn mlan, ar lan y môr yng nghanol y cod a'r blode. Yei! Dwi mor hapus! medda Lliwen. Yum, yum! Finna hefyd! Yum, yum! cytunodd Llei, a'i geg yn llawn o gnau. Gallwn ni wneud nyth fach gyfforddus yng nghanol y gwair fan hyn, meddai Lliwen, ac mi fyddwn ni'n berffaith ddiogel. Mm, mm, cytunodd Llei. Ond un diwrnod, daeth gwynt mawr o'r môr. Doedd e ddim yn rhy ddrwg i ddechrau, ond yna, dechreuodd chwythu, a chwythu, a chwythu. Roedd e mor gryf, Fi bron â chwythu'r llygod i ffwrdd. O diar, o diar, o diar! medde Lliwen, gan ddal yn dynn ar flodyn. O na! meddai Llei, wrth weld ei gnau yn rhowlio i ffwrdd. Roedd Elwyn yr eliffant yn rhy fawr a chryf i'r gwynt ei chwythu i ffwrdd. Helo, chi sy pia'r cnau yma? gofynnodd Elwyn. Ie, diolch, gwichiodd y ddwy lygoden. Dyma chi, medde Elwyn, gan gerdded yn ei flaen gyda'r cnau yn ddiogel yn ei drwnc. Os ydy'r gwynt yn rhy gryf i chi, cuddiwch tu ôl i fy nghoesau i ylwch. Dwi'n rhy fawr i'r gwynt fy chwythu i ffwrdd. Na chi eliffant caredig, on'd yfe? Cuddiodd y llygod tu ôl i goese mawr cadarn Elwyn. Peidiwch â phoeni, medde. Wneith y gwynt 'ma ddim para'n hir. Yym, ydy o'n chwythu mor gryf â hyn yn aml? gwaeddodd Lliwen. Wel, yndi, medde Elwyn. Edrychodd y ddwy lygoden ar ei gilydd, gan ysgwyd eu pennau'n drist. Dyna dreni, medde Llei. Gallwn ni ddim byw yma felly. Bydd ein nyth ni'n cael ei chwythu i ffwrdd. Dechreuodd Lleuwen grio. Roedden ni mor hapus yma, meddwl ein bod ni wedi cyrraedd y lle perffaith i greu cartref i ni'n hunan, medde drwy ei dagre. Doedd Elwyn yr eliffant ddim yn hoffi gweld unrhyw un yn drist. Wrth i'r gwynt ostegu, crafodd ei ben a meddwl yn galed. Hmm, dwi wedi cael syniad, medde Elwyn. Dwi am godi tŷ bach i chi. Tŷ bach twt gyda waliau cryfion. Mae gen i ffrindiau mawr cryf fydd yn fwy na hapus i helpu. Helo, Elwyn, medde Medde John y jiráff. Pwy 'di dy ffrindiau bach newydd di? Dyma Lliwen a Llei a Llygod, medde Elwyn. Ac maen nhw angen ein help ni i godi tŷ bach twt i'w cysgodw ni rhag y gwynt. Dych chi'n barod i helpu? Ww, yndan! medde Ceri y cangarŵ. Dwi wrth fy modd yn adeiladu! Rhaid pob anifail mwy na hapus i helpu, felly aeth Heulwen yr hipo ac Elwyn yr eliffant ati i gasglu cerrig mawr trwm. Defnyddiodd Cledwyn y crocodeil ei gynffon i gymysgu'r sement, a'i ddannedd miniog i dorri coed. Ceri y cangarŵ oedd yng ngofal gosod y sement, a John y jiráff oedd yng ngofal gosod y to, gan ei fod e mor dal. O fewn dim, roedd gan y llygod gartref bach hyfryd cryf gyda tho a drws a ffenestri. Roedd Lliwen a Llei wrth eu bodde. O, diolch, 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 meddai'r ddau. Mae'n berffaith! Ond mae yna un broblem. Oes? Be? Mae'r drws yn rhy fach i chi ddod mewn i gysgodi pan fydd y gwynt yn rhuo, eglurodd Lliwen. Peidiwch â phoeni amdano ni, chwarddodd Cledwyn y crocodeil. Rydyn ni wrth ein boddau allan yn y gwynt. Does na nunlle gwell. Mi fydda i'n chwarae yn y tonnau mawr, meddai Heulwen yr hipo. Ac mi fydda i'n syrffio, chwarddodd Cledwyn y crocodeil. Ac mi fydda i'n neidio dros bob dim mae'r gwynt yn ei chwythiadau, meddai Ceri y cangarŵ. Fydd John y jiráff a finne'n dawnsio ac yn joio, meddai Elwyn yr eliffant. Gewch chi weld nawr, mae'r gwynt yn codi, y brysiwch i'r tŷ a chaewch y drws. Dach chi'n gweld? Dyn ni'n hapus braf, meddai Elwyn. A ni hefyd, mae'r tŷ bach twt yn berffaith, chwarddodd y ddwy lygoden. Wi'n caru stori dda. Weithiau, pan fyddwch chi angen help, does dim yn well na ffrindiau. Hoffech chi glywed cân y tŷ bach twt? A fi. Helo bawb! Mae gen i dipyn o dŷ bach twt, o dŷ bach twt, o dŷ bach twt. Mae gen i dipyn o dŷ bach twt a'r gwynt i'r drws bob bore. Hei di ho, di hei di hei di ho, a'r gwynt i'r drws bob bore. Agorwch dipyn o gil y drws, o gil y drws, o gil y drws. Agorwch dipyn o gil y drws, cewch weld y môr a'r tonnau. Hei di ho, di hei di hei di ho, cewch weld y môr a'r tonnau. Ac yma byddaf yn llon fy myd, yn llon fy myd, yn llon fy myd. Ac yma byddaf yn llon fy myd, a'r gwynt i'r drws bob bore. Hei di ho, di hei di hei di ho, a'r gwynt i'r drws bob bore. Mae gen i dipyn o dŷ bach twt, o dŷ bach twt, o dŷ bach twt. Mae gen i dipyn o dŷ bach twt a'r gwynt i'r drws bob bore. Hei di ho, di hei di hei di ho, a'r gwynt i'r drws bob bore. Hei di ho, di hei di hei di ho, a'r gwynt i'r drws bob bore. Mae gen i dipyn o di bach twt, dy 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 dy. O, dwi'n hoffi honna. A gweud y gwir, dwi'n hoffi bob cân a phob stori. Chi fyd? Wela chi tro nesa te.